Ассаламу Ӏалайкум. КӀентий, шу дац уьш? Марша догӀийла шу ша мел дерриш, хӀаьта мел везарг могуш вуй? ХӀинца аса гуш ма дацара шу, хӀума ца хилла шу? Со-м вара гуш, метта видеошка хьаьжча шуна гуш ма вара со. Короче, хӀинца хиъ Ӏаш ву-кх сан дома доцуш, телефон кегийна, Warface ловза дог ца до, хӀун дийр дара бохуш. Собар де, хӀинца суна хаьа хьуна хӀун дан деза. Шуна хуьлий иштта цхьа телефон кегий, телефон кӀордех дан хӀума доцуш цхьа висанчу хенахь? Короче, цхьана хӀуманех ловза лаьаш хуьлу-кх шу, хуьлий? Цу хенахь цхьа чӀогӀа дика шуна идея олу ас. Телефон тӀехь ду иза, игра. Дуьйш хила, ца хила мега. Собар де. Дуьйзий шуна? Дуьйзу. Массарна а ца дуьйзу, дуьйзий? Clash of Clans олуш игра ду кхара. Телефон тӀехь скачать дало хьуна иза. Хьайн бахамаш вовшахбеттало хьуна. Доцца дийцича, йоккха шахьар, база, ас кхин маттахь аьлча, цуьнан коьрта хьаькам хьо ву-кх. Ас хӀинца гойтур ду шуна, со стенан хьаькам ву. Даккхий хӀуманаш дац, аша кегий хӀуманаш ду, играх ловзуш болчу, самукъадолуш хӀума ду, дуьйцуш хӀума ду. Опа! Гучуйийла шуна, велирий ма. Мега кӀентий, хӀара долу Clash of Clans олуш игра ду, шуьца къамел деш верг Халифа 95 олуш волу клан ю хӀара, Дауд бин Джаррахь ву. А, кстати, сан бакъ цӀе Аслан ю шуна по паспорту. КхидӀа дӀайохуьйту вай тема. Опала! ХӀара йолларг сан шахьар ю, нохчийн маттахь аьлча, ас кхин маттахь аьлча, сан база ю кхара. Ца моттара шуна, ца моттарий со хӀокху играх ловзуш хир ву аьлла? Ловзуш ву-м ву шуна, кӀентий. Шуна магар 118 левел ю, хӀумма шек дӀа а вац, Warface ловза, хӀокхунах ловза. Кхин хӀокху видеон кечдина дешнаш дацахь, иштта паргӀатта цхьацца сайн ала луург олуш дӀайохуьйтур ю ас видео. А, кстати, кхин цхьа хӀума дара сан ала лууш. Кстати бохуш, ас кхин дешнаш хьажа йоккхуьйш долу. Со хьожучу сайн видеошка, хӀора видеош тӀехь керла-керла дешнаш ца олуш, одни и те же дешнаш дац уьш использовать деш, санийта суна иза. Бехк ца буьллуш хилла шуна, кӀентий. Ас кхин дешнаш юкъа ца дало дезаш хуьлу, юкъа ца дало дезаш хуьлу, вай цаьрца уллохь Ӏийна хиларе терра церан мотт хаьа вайна. Со ала гӀертарг хӀун ду? Нохчийн маттахь набор слов дукха елахь, хьан общениге хьажа хуьлу хьан керла дешнаш использовать дар. Шу ас къамел деш йистах даьхна, суна юхадогӀу вай хӀокху вай теман тӀе. Clash of Clans олуш игра ду, телефон тӀе даьккхина ловзало хӀунах, компьютер тӀехь ловзало, со делахь. Телефон тӀехь ловзуш ву цунах, компьютер тӀехь ловзуш ву. Ма-дарра дийцича, кхаа хӀуман тӀехь ловзуш ву со, шина телефон тӀехь, цхьана компьютер тӀехь. Планшет тӀехь ловзам лур вара. Короче, цхьана телефон тӀе зарядка вахийта, вукху телефон тӀе волуш. Ну, и цунах ловзуш волчунна дика хуур ду ас муха ловзош ду ас, и хӀунда ловзош ду кхаа хӀуман тӀехь. ХӀара йоццу видео яра ас тахана яккха лерина. КхидӀа Дала мукъалахь хаза яккхий видеош йохуша, ХӀокху Clash of Clans ловзуш, атакаш еш, КВ тӀехь оха толамаш бохуш, тхо оьшуш, иштта кӀезиг-кӀезиг йохуш видео шолгӀанах лаьцна, сих-сиха ца яхахь, кӀезиг-кӀезиг йохуш дӀайохуьйтур ю вай. ХӀара ас шуна хьагойтуш ерг сайн база ю. Аслан сан бакъ цӀе ю, Дауд бин Жаррахь со Warface чохь бен вацара. Шайн лаьачо Дауд эр ду аша, шайн лаьачо Аслан эр ду аша. Со вовшашка доккха салам-маршалла ду. Лайкаш ехка, оккхул ма ехка шуна. Цигачи цхьа а чот яц шуна. До, ца гӀо, сан хьаьнца дӀаволавелла а вале, цхьа кхо-ши-кхо подписчик бен воцуш, короче. Лайкаш ехка, подписывайтесь на мой канал бохуш, и къамел дийр дац ас. Лайкаш цхьа а чот яц шуна, просмотраш цхьа а чот яц шуна, хьожуш верг хьожур ву, ца хьожуш верг дац. ЙистагӀваьлла паргӀат дац, кхечу видеога а хьожуш хир ву. Юха со вовшашка доккха ассаламу Ӏалайкум, кӀентий. Махкошка, доттагӀашка, Ӏадика йойла, хьовсам баркалла хила. Цу тӀехь сан видео дӀаерзо, короче. Буьйсанна юккъе хан яьлла хан ю хӀара, шолгӀачу ах даьлла хан. Аш иштта къамел деш цхьа гӀучӀ бийцинехь, суна гӀентира доллушний. Clash of Clans ловза гӀур ду шуна, короче. Вай мощный клан ю шуна, Ghost Elite олуш. Ша верги клане хьава ма гӀерталуш. Собар дел. 36 меттиг занят бу. Хьалха хьавеанарг хьаоьцур, тӀаьхьависинарг хьа ца эцахь бехк ма билла. Ӏадика йойла шу, хӀокху тӀехь ас видео дӀаерзайо. Юха видеошкахь хезар ду вай. Аллаху акбар.